Ya, minus tontonan lah. Wajib. Minus tontonan. Itu dia main ngupload sekali, daraq due jelo 700, 600 tontonan. Udah kira lu. Apa? Kalah anu satiro. Bos, ngene minyak je 60. Kembean aku belanja 20 lagu alu. Aku nunggu kemarin tak kosong minyak ni, truk ni ni harus korban aku 20. Dan pira? 100 bemben lain. 60. Uwi kan minus dengan minus ini. Akal bak barat. Barat ini tempat anu jengki. Apa kawan? Aku live nih. Oh, halo guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Mas. Kita semua personilnya dari Azia, Nazia, Om Azia, dan Om Nazia Muse. Oke, jangan lupa ditonton video-video baru dari Azia Musik di channelnya Azia Live Musik. LM apa ya? Azia Live Musik. Oh, Azia Live Musik. Aduh. Ditenar lu. Perongong kentok. Nah, ini lagi masih di markas ini. Tinggal Lima melampaq. Tinggal tiga yang belum jalan ini. Jalan sudah. Berangkat kan jalan. Hah? Udah kan saq jenggi lagu. Satut buletan dan apean kena. Niwi lembak tengah semeno. Lembak semeni. Penggawe. Penggawe. Hai malik, Om Ketua. Enggak ini. Ya, pira-pira wah, bak isi wah. Wah, ni anu kance. Lamun Ajis. Hah? Ajis. Embe-embe kah isi lamun kurang 16 ndeh. Ini anak si bos, satu nih kata aku nih, aku nih kemarin tak sakit motor nih, aduh lah korban aku. Dia hukum be korban. Ini jauh wah isi dia lalu lalu. Ini kan aku pun. Hukum be side. Nazia ni dengan anak-anak yang dua. Hah? Nazia. Kan Oyo. Om. Oyo, oh itu. Aku bingung aku nih angka. Angka hai jaq, hai jaq. Sebenarnya kan aku anu kita. Sawibian jaq meni, sawibian kan memang sistem ni jaq. Akan kembe ketek-ketek kena dia anu. Sebenarnya meni entan model ni kan live ni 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 aku hak perjanjian-perjanjian. Ndeq sok-sok ngisi-ngisi. Ndeq bau saq meno. Bis kaca berjanji ya wah. Lagu apa kedung dateng. Ah, kalau mana kedung dateng yang mana aja iya wah tebilin si batur lainan. Aneh pilih harus lagu lemaq tebilin si halinan. Meno kan. Ya, tak susah ta. Angkatan sida ambem jauh terus gabah. Nazia. Ini aku, lamun aku jaq lalu bekerja si oh. Bebas aku ya. Ndeq si oh, aku yang penting ndeq mele bermasalah. Dena. Nggak mau tahu jadi. Prat, lampaq nih Prat. Ayo bos, di tap-tap. Bos. Kan yang ngisi wah, kan sida jauh. Wah jauh dia. Hah? Gak apa jauh. No ya. Hah? Gendang nih. Halo jauh. Anda tentu wajib. Ndek ku. Alah abotku. Anu, anu, tolek besar. Weh, kowe. Aku kan aku. Ndek nyet abot ku. Abot. Mbe jam, mbe tembe jam jauh. Kuning. Wajib mbe jam jauh tuh. Karena mau oyok. Mau oyok Om Azia. Om oyok Om Azia. Terus ini? Masih sakit Om Azia. Sampai. Truk nih. Om Azia. Om. Apa sakit? Cimol, son, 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 son. Aku niat tirut. Son. Sida nak nyupir ruan. Wah, dekat nyopir aku. Kan ada bang lebihnya supir. Ndak, ndak mau. HP seda, ndeq mah lampaq ke Om Azia, kan masih seriusan, Bos. HP seda pesan assalamualaikum, waalaikumsalam. Prat, aoq ler, aoq siap. Azia kemana bang? Azia jok Lando jenggi. Suprat, rubin kemoye pas melek seri bayu kelah kecam. Entut, aku ndara kota kapus macet. Kota aku bi. Ndara sik live gamaq. Yang puasa perlu. Kena kurang saat aku. Sepil jeruk, sepil Nazia jeruk, sepil si cantik, si cantik ini. Kecil main babe nanti. Hitam ya, jangan main pokoknya. Tunang. Kawaq. Yang rukuk. Kawaq si kawaq, lagu bareh papat saq. Oh. Nu sapa araq doang kalian. Oh, ini. Spill sound, nah, dewa spill te sound, te spill. Duet, nini nak turun. Spill aja, jaluk te. Kembang berinci, kembang berinci. Ini lain ni yang suruh ngokal lagu ni. Oh, lemaq, lemaq, lemaq sensir parah jadi waktu itu. Lemaq tukang tentang. Pra, panas-panas be boya Zia. Apa mbe panas, ndeqn panas wele to. Kanyi ujan wele tuntut, sang ajak jaga lembo ye. Panas unin padahal ye ujan. Rezeki adik kan tari bang, kenapa ndak pernah live AM? Ah, ini kan sibuk ngonten ya. Apa sepilan malik? Suprat nane jok Mazia lah, iki yo harapetan side Prat. Dapat lain nih man. Araq sekian dah ke Bali ni rawan. Araq biasa di Bali ni rawan no. Warna ungu. Araq sekian di rawan ukuran daging. Spill lato-lato. Ni mah ni lato-lato kelueq ni bulet-bulet dia. Azia bang, Azia leq dua taoq sana. Wah ready leq luar. Nur Fitri baru datang. Mixer. Kampret. Tuh, drum anu, In. Mbe Raman de lampaq. Meno. Hai drum tuh. Isi. Ada dia drum ternyata. Mau dia doang paling julu mau sebut pokoknya geruk. Pokoknya sugul lagu dini ini enggak. Sekal tepat. Mobile Legend. Enggak, enggak, ini, ini masalah nih. Dek, mun dek naraq sugul geruk buka Mobile Legend online. Nih. Ah. Buntu pikiran dek, dek tuh dek amete. Masih main ML. Ada, ada. Apa jahir dibantu sentrum si Cang e jaga. Apa, ini apa tapi lagi menjauh aku dia sepaangan. Dua mage support cekek. Eh, baru datang mitik, aku itik-itik. Aku apa gigi ni? Dan mitik malik. Sekarang ya ngisi anu, api tu. Suprat Amnazia lampaq wah lampaq one ati wah lete le jaq sidin jalan bareng lampaq entan. Bareng tu tu kebaik. Rezeki adegan tari bang berapa sewa kerakam? Ah, tergantung jelo apa, tanggal pire. Terus sistem jobne berembe kene ko sana aru dateng ke, sana dateng jam 12 ke, atau ne bejogetan. Berarti sewa itu tergantung. Nah, ngeno. Ah, tergantung lokasi, dait berembe model acarane. Suprat bale mantan no leq main Amnazia aran tet keleq mantan, wi leq tur buk-buk mantan, munin til mantan, pire jaq keleq mantan, aro kampret. Patih Gipari mbelen main Azia, Azia main leq Jenggi Lando bosku. Boleh. Lagu manis no. Baru nih kan. Drummer, drummer nih endah. Danger kena. Angka iya udah ngeropel tuh. Ada sing dia bah. Iya nonton anu. Satu, satu per. Apa pada sepilan mai, mumpung ke masih teh nih. 1/6 nong ni dah tempo. Berembe, araq je tuan jari kentok. Baru datang nih Nazia Grok. Nazia ambil lain Nazia. Nazia kemana? Masih rawan? Pada marah ya, pada marah. Ambil pada marah. Seret. La ilaha illallah. Salah-salah dia udah seret. Spill Fitri. Deman nyalen. Ya, catok, catok Fitri unini. Lain, lain, lain. Spill muan saq demak HP. Apa? Apa? Lembe catokmu. Hah? Mbe catokmu, Ari? Araq bae. Twitter doang lueq ni. Oh, ni. Di mana lueq? Mah. Ambil lah, dapetan catok, kena arah kampret. Saya di tukang syuting kena. Saya. Bang, mana Dika teman saya itu? Dika ndeqman dateng, masih lalo ngupi leq luar. Di jalan, aduh. Tapi saya ke Sampuleng, ya? Pire lamun bejogetan nyangkol lah, tergantung lokasi. Mun bejogetan leq Nyurbayu Lingsar tebuk-buk dia sekitar 4 jutaan per satu job. Jadinya kalau double 8 juta, guys. Ripaldi Effendi, mana Apet, Bang? Apet magen, iya, nganti leq jenggi. Sepil mua saq tegel HP, gagah lalo. No, sepil no. Boknya aja ini. Sepil kakak Tiara ndeqman dateng, Fitri mele, Fitri juluq, bareh Tiara. Sepil Yen, Bang, hai aran Yen. Anak sedulur kadun HP no. Ini hari ini baru sampai di markasnya Nazia Musik. Seungu kadun kelambi. Marenin batur kelambi Ambon no, sogol. Aku jaq tumben, Dek, sogol kelambi kunyiq ino ni. Wah, kueq kelambi kunyiq. Ripal Effendi, ndeqman lampaq, ndeqman, keris berak. Suprat leq bale jaq, leq bale 10 juta, Prat. Anten. Wah, jari kentong si Anten. Ni Anten sawi no ni. Anten Oling. Live, live. Live. Ripaldi Effendi, ndeqman lampaq, Bang, ndeqman. Sastio Aulala. Ya, an lama wah. Apa kena ndeq taon, ndeq ngerti. Side laguq side pedua ite. Ingat Fitri puas-puas dulu, bareng di bareng leq Azia, ni lain-lain ni. Anu, gorengan anu dah lah. Gula-gula anu. Wahyu mbe Cak Angga, Bang? Untuk konfirmasi Cak Angga wangkah leq Azia. Gula-gula anu. Pati Gipari wi mbe lain main Azia Musik main leq Gunung Sari. Rame banget. Oh, lampaq Sastityo, Alula, lampaq nani, lampaq ni, galeng-galeng. Ya rapet leq main. Rezeki de kan cari, Bang, dari mana jogetnya itu, dari rumah. Mbe leq. Fitri mbe leman, Fitri. Mbe leman. Sakra dia, orang Sakra. Sai dancer dan Zanani. Nah, ni Yohan ni hamam serius ni dancer ni. Ripal Effendi, nah, Lando leq main, Bang, nggih Lando. Wahyu mbe leq main Nazia, Nazia main leq apa jagaran? Hah? Merbayu Lingsar. Pade mare ni dengan. Oh, Nyurbayu, Nyurbayu jaq Lingsar. Ndeqman dateng Dika jaq, Bang, ndeqman. Dika masih leq bale. Mau saya bertas kebalik ni, lalu konser berbeda. Ayo, ayo. Ayo, ngoceh lagu. Nah, ni Ayu ni. Ele Om Azia apa ni ndeq taon? Ui, jauh, aku agak kende jauh nonton kaca kaku si kadi. Lillahi ta'ala, aku tahu paman pian masuk bos. Sepil Ayu, biduannya Om Azia. Wah. Ni balik tok sisir kakak. La ilaha illallah. Mbe nyingkaq sisir nih, aneh kembe netizen beng sisir. Wahyu mbe Farhan deman dateng. Rezeki adeq kan tari, Bang, kenapa berhenti Angga? Dia sakit, Bas, Bro. Dia sakit, denda lampaq, ya ampun, betelah Angga. Ripa lepen dini apet kan ceke ngantih, Bang, aoq ngantih beleq teh. Suprat Langkah dancer Maq Fitri tie, ler. Saq baik hati pokok the best, wah pokok dancer Maq Fitri tie paling langkan. Oh, ini makhluk langka nih. Nih dancer viral. Nih bale len mainan nih nana sia. Aoq, Antih Fitri teh Sastio. Antih Fitri teh nani. Ye ron salete, ye ron leto nani. Viral anu nih, viral wah nembuk copok wi kita. Ele video terakhir. Acik musik lah tengah. Acik musik, acik musik, acik musik. Acik musik jaq kance si Koplo Time, tot. Manis. Kance si Koplo Time nih, geng-gengan, no, no. Dene nyium dengan lep, pada kembar. Oh, sorry, sorry, sorry. Supra. Dari silungan masih bajang ke senani lah beda ya. Nana araq beda sekediq dengan. Beda ya. Bagusan peniup sana nih. Engka sulingan saq laeq sekeq doang nih. Engka jual doang nih. Demen doang nyuling alan bilang malem nanya lah. Taker. Rahmatullah. Nah. Paling oke nen. Oh, Mazia bang no tok masih atas truk. Sandi, dia motor dengan eh. Paling ke ini kan ya. Jaya. Langsung nyambut soling ya. Boleh. Nah, nah. Rezeki ade kan tari. Bang, kenalnya Ajis anak bos. Ya kenal dong. Ajis Hairok. Kan ini doang kancet bilang jelo. Patih kiparin be Sandi. Sandi dalam beli minyak. Kira kacung dua doang main. Gawe nih, ke jalan. Sambut anu. Anu gaduh. Lagu apa dia? Manis. Wah, girang jauh si Azia. Nazia. Demam jo, tepedua Fitri. Nangis lu nari. Mantap, Alan. Melodi nyambut tadi. Melodi nyambut tadi. Ni nyeken sharing ni pemain hitam kance pemain soling. Mau apa tanak klub? Alan BPTK lah. Aji. No, seperapet no serek nalo. No, ya, no, no, serek nalo julu, no. Nah. Berarti kance Mas Aji julu, Mas Aji Tirta Nugraha, keyboardis Nazia Musik. Halo. Ini kembe enjok, ini bang tertutup nih, kita ruan. Oh, karena adanya ini. Saringan aja saq 25.000 lalo aja leq loaq mejo tie sam susahan mekebim 50 bareh. Jadi ongkos mana juk rarang. Apa kena nentuan? Asli kuning, kuning silver. Oke, periksa motor si Aji nih, bandar motor jari nan ini. Selain pemain keyboard, dia juga bandar motor. Ben dia kan emang datang. Nah, ini dang personil dang nih masyarakat. Astaga. Dua be taoq ndeqn kembe, la ilaha illallah. Slow. Ni Mas Hor pakai sopir. Lupa sepret. Ndeq lampaq teh. Embe Ayu? Ayu dalem truk toq nyebo. Ye pade-pade kelasan. Ye pade-pade kelas-kelasan, Aji. Datung. Aji, daerah Pedeka ni? Hah? Daerah Pedeka no. Motorne daerah Pedeka. Soprano. DR. Iye, DR, plat asli no. Ini peta Ayu nih, nih ya. No. Calon, kuat. Apa calon-calon, bae toto-toto calon. Dendeq kadu ale-ale jaq nyalaq bareh nih. Sadil beli minyak. No spill kanak baru no. Ape tie? Ape anu tie? Hah? Oh, oh, bagus ari. Mene-mene tie entan jari teoh yang ko hubungan seniin. Ape cair tie? Mio no. Mio. Meno. Laguq wah araq kodek lain bejulu ah meno kan. Anu laguq yu lagu beat street, beat street, beat ram. Kakak meno kembe. Meraji. Bener gak istri kau itu ya masih tahan nama debar aja. Ini lalu itu. Angke Ejot, side jadi Subandar ni berembe model ni? Hah? Supra kaca nu tie. Tetaplah side nambah wan. Tetap saya nambah. Saya pakai, kan saya bukan usaha, saya kadu cing saya. Nanti kalau dirimu kasih saya barang yang enggak-enggak, nanti saya sepil dirimu nanti. Ayo, petang aku sini. Tangan mate surat, aku si sumpah mesin. Tepang 6 juta. Ah. Lah bandar motor doang nih, aduh nih. Belen nyongkol bare Azia, Azia nyongkol tabengan. Coba spill Azia Musik, Azia Musik le luar taon. Kayak iya aneh bae. Nah, berembe. Berembe. Aku jaq motor toaq nih, jaq. Iya, iya, demen si dengan toaq, sapa nih, Aji? Dengan toaq ya demen sani jaq. No, barang. Men bajang jaq nehi-nehi. Men toaq lemaq jual, ndeq guru-guru lemaq jual. Nah, banyaklah batimu. Motor tangan pertama ini. Par ni tangan kedua nih, coba, Jot. Bang Radi mau aku lainen. Wesel belakang baru, wesel depan baru. Aduh, saq tie-tie jaq main amplas, main gosok. Tie ba Ejo tamplas si bulu, ente tesolah. Jelapen laku, meneq ni. Jelapen laku. Berembe, meneq Jot. Hah? Ndeq kayak yu, ndeq kayak ilon sida, ndeq kayak ilon nia. Sangat lupa pada. Ah, iya pada kelas ni. Kenceng ani terus gede. Kenceng. Kalau di pasaran, mah. Embe wae. Apa kunci? Oh, itu kuncinya ada di jok. Saya mau cek-cek dulu motor. Ini berapa sih, nambah ya? Baru juluq jual beli motor kance anu ni, kance Teza ni, aja. Sang milih tukang Supra no, tapi jadi saudara. Nah. Linggang sok ente ya anu mepet sok. Ndeq ye. Daerah anu no pasang, daerah Suprapit no, apa no? Terus? Daerah asli, ndeqman pinaqan. Maksud kok pajak-pajak sengaq. Pajak ku mate, wah, ndeq hitung-hitungan man. Iya, jelas, ah. Lengkap STNK. Nah, masalah pajak jaq aku doang mek ndeq pajak kan. Mah. Paling kodeq kuncin sandara ganteq ente. Siap, nanti tajak doa nani. Sekali lanjak, ye. Ipanggung-panggung ngenain video aja hidup. Udah saringan dah. Enggak. Enggak lain rute dia. Lalu jok Keruak, lalu Pancing Empat. Oleh anu komang dia teteh sedut deh. Oh, pajak motor neto. Yang ngerenting nu, jaq. Jaq, motor ngerenting. Ada salah doang. Apa anu ni? Apa keluhan? Baraq. Kade pulang dari Kerisaq kena. Baraq keluhan tiwan. Ndeq sul-sul pendet laun. Kau, ndeq naraq apa-apa jaq. Ndeq naraq apa-apa jaq, kade bisa beri cakram, beri cakram doang. Tuan nu amit loaq siq ni. Baru belianan lah ini sayur loaq. Empat jadi pake. Jadi barang. Enggak dipake, dipake. Buat cumi paling ah. Nah, no, ye, no. Hai, boyaq Parahan, boyaq Dika, boyaq Lu Iting ni, ye, ni. Lebih, ah? Oh. Ah. Peng apa ni? Ada no, ada. Bayar motor. Ah. Bayar motor. Sapa yang di kangkung no ya, no? Halo. Guys, jangan lupa subscribe dan like dan komen, share. Dan, hah? Jual. TT. TT? Ah. Pire sing asul? Ndeqman tao, aji sam lebih araq kerbelah. Masih beroperasi nggak ini? Bok, ini Fit X. Fit X nih. Mun Fit X jep cakram memang. Mun Fit biasa aja jep cakram. Ya namanya Fit Bok. Ndaraq kuncin, Ji, berembet nadat. Hah? Dia kuncin aja 15.000 ndeqman pasang. Jep ngurin ndeqman pasang. Ni mah kelekaq ni, hak meneq eno. Ni galir lah singan, kelekaq ndeqman belianan. Halo, guys. Bang menyanyi, mbe Ayu, Bang, Ayu dalem taon. Oh, oh. Sahri Ayu. Saya Adi. Ya, dalam, dalam, dalam. Arah ke perhitung-hitungan. Ya, digas aja. Bro, aku ada motor 125 nih, Bang. Mana? Pas cobaan ye, jenang milih berapa betas kecot. Injeksi motor nih. Ndeq nih injeksi. Karbu. 2007. Ndeq nih injeksi. Ait 16 mantu. Berembe cerite nah. Ape? Bakbor ape? Oh, ni tuan bekumpul bajang-bajang Asia ni, bajang-bajang lotoh. Haim sepil ni, sepil capet, nah capet lengi. Capet lengi. Farhan Rikal lengi. Dika lengi. Ndeq lepel rokok gituan. Mer. Di montor beta tolo. Isi. Pada mentol. Biar jangan sama dia. Hah? Murah. Kita ketemu maling dengan Sandi. Hai. Gue Sandi ketemu maling. Ya, Tiara baru datang. Bim lah, Tiara. La ilaha illallah. Damayanti aoq leq ranjok no, paran jaq ie sepi-sepi. Pertame-tame dateng ie sepi, make-make nyongkol, lai langan langan kuit. Sai aran deket Farhan no, aku doang ndeqman taoq aran ni, sang ndeq ie aran Henry no ni, ndeq ie. Ajit aran ni, Ajit. Oh, Ajit ni, Ajit aran ni. Ni saran Henry ni kembaran ke ni. Ni tekelek aku doang ngengat. Baskia Oktaviani, assalamualaikum. Salam, selamat join, selamat bergabung, saudara-saudaraku. Purnawati, mbe taoqn milu Ajit ye, ileq Azia. Ca aja, syukur oleq sa Ellen Henry no, ndih. Syukur oleq side. Oh, syukur, oh. Pade kance Ajit. Ite main jok, milet main. An. Jengki. Nazia pade mare. Dika akhir mah belo. Dika kamu nanya ni nan. Dika selepeo. Dika iram sabelo. Dika selengean. Om Azia jaq diktan lain main. Om Azia. Greneng Timur. Sama Sepila. Adel aja kali, kami main jok Jenggi Lando. Kecimol Record, Jenggi Lando Azia. Lah, sak lelah ku panas. Embe. Embe. Ndeq kan ndeq tuan yang nginem jaq kah. Ndeq nginem laguq beruni leq te. Ndeq ko nginem leq ni. Ndeq ko nginem ni, ngi. Nginem es. Ke gas wah. BRM. Hah? Apat? Apa itu bareh ni? Kan Jenggi ni. Nazia, Nazia sampai tano, son Nazia. Nazia jual lampaq. Nazia mau segini man. No Nazia no. Dika belincek. Hah? Terakhir. Hah? Dalem bale. Ndeq naraq. Sugul aku yang dekat milu. Nazia ambilin. Mbe leq kan ala apat. Nah, iya bahasana. Salamku leq Enjong, kru Om Nazia, mbe aran Enjong? No aran anu no, Kam alias Fikri alias sai aran dupak. Kakak sai aran kelambi sweater pink. Capet Ambon. Sambil kenalan mah juluq mah lah ngantok ruan Om anu ni. Om Farhan Randika. Kru baru doang ni lueq. Ni ndeq milih saq sweater anu ni krem ni. Leq kru baru nah nite ni. Ayolah. Weh, live weh. Hah? Ya kanggo berembe bukak doang. Masak kangkung ya. Kung. Demen saq tie-tie doang kangkung. Araq getiq semet leq Azia. Rusnan 123, salam ku leq Kam, Kam. Awak di karang no Kam. Salam ku leq Kam alias kambing. La ilaha illallah. Nenek ini saq sebut semeno kegagas si pomet dengan. Lah. Ada cengin doang Kam nah. Salam leq sweater pink, salam ape? Mbe Sandi, Sandi kin repot nelponan. Bah, Sizia Oktaviani suruq, Oktaviani suruq, sapa siq Kakak Han? Han, sapa juluq? Halo, Sir. Baik Oktav. Halo, Baik Oktaviani. Adel aja kali capet. Oh, apet. Mahasadela Record ndeqman lampaq ni, Mahasadela nani entan lampaq ni keris beraq. Maulidah Hasanah, ndeq kanggo titip salam tipaq capet. Weh, Maulidah Hasanah ni, weh. Maulidah Hasanah beraye ndih. Iye, wah, yen. Beraye capet dateng tie. Ah, pelot. Adel aja kali, ite sekali Kakak Farhan, sapaq te Adel. Han, sapaq Adel. Halo, Adel. Dek, Kak. Adel, ya. Senyum sekediq, kodik. Kakak, sai aran saq sweater pink, capet aran tie, Maulidah Hasanah tie, beraye tie, dendeq salam-salam, jaq, ndot juluq, barsilin, bar. Fitri masih berayean Mas Farhan kance Tiara laeq, nah putus. Mbe taoqne laeq sekolah Dika, leq sekolahan. Baik Oktaviani, kembe ndeq balikan Kakak Farhan kance Tiara, abis masa kontrak. Purnawati, kakak suruq Kakak Ajit sapaq sekali. Ajit, sapaq Purnawati juluq. Assalamualaikum. Anu. No, jaq saq muri no jaq jari cengik-cengik doang, kita batur sapaq no, ye palang-palang diriq. Kena seberaq jaq ngutaqan. Adel aja kali, Kak, ndeqne angkaq ndeq mele kuris semet, Kakak Farhan. Dong, kanan Farhan semet, ne leq anu YouTube no. Dong, Farhan botak, kar. Rusna 13 aran sekolahne, wangkah sekolah Dika. Ni sampai tekam ni baruq ni, sediah dateng-dateng tadi syuting. Nah, ni kam ni. Adel aja kali, mbe lekanne Henry pade lekan sikur. Oktaviani mbe leq Dika, Dika lalon nyampah. Ya, saq ni jaq naraq ketua ni. Anu aran ni. Maon. Ni nyeket pade masih pikiran berbeda, nah, variasi bareh ni. Variasi bikin pineng no. Kakak mbe uleq Kakak Farhan? Ni, leq anu, leq motor sapah. Kita luar, no. Tedorong truk ni. Naq ndeq tedorong aran kelemaq. Nyeken kumpul bajang-bajang penyusah. Kakak Tiara lalu beli nasi. Rusnan 123, bau ke temilu leq Azia, bau semeton milu moye slow ah, mimpi lain. Nah, ni sekeq ni, lupaq karan sekeq ni. Ndeqman lampaq Nazia, ndeqman. Om Nazia jaq wah oneq. Aslebeo. Purnawati masih Brian, Kakak Farhan kajian Mbak Tiara. Wah putus, habis kontrak. Suprat di mana lampaq ler, di mana? Nangkes semendak lampaq ni. Sampai te Dika ni kan. Dika sapa jelo? Sai? Kita ya tinggal apa, Wan, eh? Kita stop dulu, saudara-saudara, kita mau jalan ini ya. Nah, kita tutup dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu lagi di Jengki Lando.